lu ai laban jahpawt manap rai u ga law. Dai ni na laban nhtoi hta ang ai, Chyum laika nhtoi masat laban hta tsawra ai buga hpung masha ni hte rau sha, kalang mi bai Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na matu, ahkaw ahkang hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai. Dai ni na, anhte ni arau sha nawku daw jau ai laban bat gaw, Chyum laika nhtoi masat laban mung rai nga ai re. Shaw woi na hku nga jang, anhte KG ma kaw na, sak kung ai du hkra, Chyum laika nhtoi hpe masat masa hku na, chyum shakrai ai lam ni galaw ai, KG ma ni kumhpa lu ai, shingjawng ai Chyum laika ni hpe, shakrai shingjawng re na, anhte wu wu di di hte, anhte galaw lu ai re. Dai ning gaw, anhte a matu grai nan myit n pyaw hpa, ahkying aten, myit pri si hkrat ai aten, i, shiga ni hpe, i, lani mi, nhtoi lani mi rai mat dang, ba naw, anhte shiga, Facebook shiga hpe yu na, ya kadai wa bai n nga wa sai kun nga na i? Anhte ni hkrit kajawng let, i, mungkan hta gumhkawng ai ni, Myen mung hta gumhkawng ai ni, anhte Wunpawng hta gumhkawng ai ni, langai hpang langai, ndai zawn rung hkrat ai ahkying aten, anhte yawng n pyaw ai ahkying aten hta, rai timung, anhte dai ning na, ndai bat hta, anhte arau sha Chyum laika nhtoi masat laban hpe arau nawku daw jau nga lu ai gaw, anhte Karai Kasang a chyeju san san rai nga ai. Laning mi na nhtoi hta bat, laban bat 52 nga ai. Rai jang, hpa majaw August shata bat 3 ya ngu na laban bat hpe she, Chyum laika nhtoi ngu na masat ai rai ta? Kaja nga jang, laban bat shagu gaw Chyum laika nhtoi rai nga ai. Rai timung, ndai August shata bat 3 ya nhtoi hta gaw, anhte mung, Myen mungdan a Chyum laika hpung hku na, kamsham ai Hkristan ni yawng a matu, ndai bat hpe Chyum laika nhtoi masat hku na, anhte alak mi masat re na, anhte nawku daw jau ai lam re ai. Labau hku yu ga nga jang, anhte ni lang taw Hkristan ni lang nga ai, ga shaka 39, ga shaka ningnan, 27 rawng ai, ndai Chyum laika hpe anhte lang ai Chyum laika byin wa na matu, anhte a makam kaji kawa ni prat ban hte ban, prat hkying hku na ai ten ngu na i, ban hte ban re na, ndai Chyum laika byin wa na matu, shanhte shagu shaja ai lam ni, makawp maga ai lam ni, Chyum laika hpe hkang zing wa ai lam ni, i, asak hte galai nna, makam hpe ngang ngang re na, yu hkrat wa ai, gun hkat wa ya ai a marang hta, dai ni anhte ndai Chyum laika hpe manu shadan lu ai lam ni hpe anhte myit dum nga lu na matu re ai. Rai nna, anhte Wunpawng masha ni hta gaw grau na gaw, anhte a Chyum laika hpe anhte Wunpawng ni a aga, Wunpawng ni a laika hte rai nna, sasana sara kaba ni grai shagu shaja ai a marang hta, anhte laika lu la ai amyu, laika hti lu ai amyu, Chyum laika lu ai amyu ni tai wa ai re. Ndai lam ni hpe anhte grai manu shadan re na, myit sum sum ru na, kaji kawa ni a chyeju ni, sasana sara kaba ni a chyeju ni, makam hkringhtawng ni hpe anhte prat ban hte ban, anhte kahtap re na, makam hta anhte gawde sa wa ai lam re ngu hpe, anhte a myit masin hta anhte atsawm sha re na, masin sum hting ai, myit dum re na, wenyi n-gun atsam jawm la ai lam rai nga ai, ngu na mung shawng nnan tsun yu hku re law. Dai ni anhte arau sha jawm myit mang sumru na matu, lata tawn da ai mungga hpe madi shadaw ai chyum daw ni hpe shawng hti na re. Langai lang na Shakawn Kungdawn, daw kaba 2, kaji 3. Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hkakau e hkai ai shi a aten hta asi si nna, alat mung n nyip ai hpun hte bung nga ai. Shi galaw ai yawng mayawng mung tai na ra ai. Langai gaw, 2 Timote daw kaba 3, kaji 17. Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Ndai chyum daw ni hta mahta re na, dai ni anhte mungga ga baw hpe chyoi pra ai Chyum laika ngu ai ga baw hta anhte wenyi n-gun atsam jawm la ga, ngu na ga saw mi hku re. Chyum laika a atsam ningja ni, Chyum laika gaw hpa baw lu galaw ai lam ni re ngu na tsun yang, hkai na lam law law nga ai. Dai hta na, lawng lam kaba masum hku na, Chyum laika hku na, shi a Chyum laika a atsam ningja, atsam marai ni hpe, lam hkyen lajang da hku re. Langai hku na, Chyoi pra ai Chyum laika gaw anhte hpe shiga jaw nga ai re. The Bible ngu ai, i, English ga si hpe, ndai ga hkaw langai hku hpe, ndai lachyum hpyan ai hta na, law law hpyan da hta na, langai gaw, Bible ngu ai gaw, i, Basic Instruction Before Leaving Earth ngu ai lachyum ngu na hpyan da ai. Anhte mungkan ga hta na, n pru mat shi yang, anhte hta chye da ra ai matsun ni, matsun laika buk ni, ningpawt ninghpang matsun ai, matsun maroi ni ngu na anhte chye na lu re. Dai re ai majaw, hpa ni matsun da a ta? Anhte shinggyim masha ni gaw, lai wa sai ten na, shinggyim masha labau ten hta, shinggyim masha ni gara hku nga pra wa hpe chye mayu ai. Ya dai ni anhte gara hku nga pra sa wa na ngu hpe chye mayu ai. Du wa na hkingten hta anhte gara hku bai nga pra sa wa na ngu hpe, anhte chye mayu ai ni re. Ndai hpe chye mayu majaw shagu shaja ai ten hta, ndai science ngu ai hpungtang hpaji gaw, ga shadawn, shinggyim masha langai mi, mungkan dinghta ga ntsa hta, kadai ram na hka nga lai wa sai ngu ai hpe, history hku na, geology hku na, shi gaw mahtai lu jaw ai. Shaning hkying gade hku na, shinggyim masha ni mungkan ga ntsa hta nga lai wa sai ngu ai mahtai shi lu jaw ai. Shinggyim masha langai hkumhkrang hta, shinggyim masha langai byin wa na matu, hpa baw ni hte gaw gap da ai, asai, ashan, n rut n ra, gade ram rawng ai, gade gara hku gaw gap da ai ngu ai shi yawng, hpungtang hpaji kaw na lu chye lu ai. Rai tim, hpungtang hpaji hta na n mai chye lu ai, mahtai n lu jaw ai gaw, shinggyim masha hpe kadai hpan da ai rai ta? Shinggyim masha ni gaw hpa majaw asak hkrung nga a ta? Ngu ai ga san hpe, hpungtang hpaji gaw n lu jaw ai. Shi lu jaw ai mahtai gaw, when and how, galoi ten gara hku galaw da ngu hpe aten lu jaw na, i, kadai hpan da ai, hpa majaw hpan da ai ngu ai, who and why ngu ai ga san hpe gaw, Chyum laika kaw sha jaw da hpe mu lu ai. Chyum laika hta shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan tawn da ai rai di nna, hpan tawn da ai a yaw shada lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkrung na matu, to glorify his name i, Karai Kasang a mying ningsang hpe, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkrung na matu, shinggyim masha ni hpe hpan da ai, ngu nna anhte hpe asan sha ga sadi shiga jaw da ai hku re. Lagawng hta gaw, Chyum laika hta anhte hpe hkam daga jaw ai, Chyum laika ting a kri, Chyum laika ting a anit chuk ngu na i myen hku, kri gaw hpa baw rai ta nga jang, Yesu ngai hpe tsawra ai, ngu ai re, Jesus love me, ngu ai lam re. Ndai hpe tsun ai gaw, Saban hkun a theologian kaba rai ai, ndai Switzerland theologian Karl Barth hku na tsun ai. "Jesus love me, this I know, for the Bible tell me so," ngu ai, ndai ga si hte e, maren, ndai ga si hta na, kaba ai, laklai shai ai, kri rawng ai, namnak rawng ai, lachyum rawng ai, ndai lam n nga sai, ndai ga si hta e, Chyum laika ting a akri gaw ndai re, Chyum laika ting a sumyu ai lam gaw ndai re, ngu na shi hku na mung tsun wa ai wa hpe anhte mu lu hku re. Mana Chyum laika gaw, anhte hpe i, shinggyim nga pra ten hta, gara hku sak hkrung nga pra na ngu ai lam hpe, Chyum laika hta tsun da lam re. I, masha law malawng, Chyum laika hpe mu ai ningmu gaw, Chyum laika ngu gaw, si ngut ai hpang na anhte, ngarai du na, sumsing mungdan du na ngu ai lam hpe ka da ai laika buk re ngu na chye na ni law ai. Kaja nga jang, Chyum laika hta, sumsing mungdan de na lam, ngarai mungdan a lam hpe ka da ai laika gaw kachyi sha re ai. Ndai laika buk yawng gaw hpa baw ka da ta? Shinggyim masha langai hku na, tinang hkum tinang gara hku sak hkrung na, tinang a gunding hku hta tinang gara hku sak hkrung na, tinang a wuhpung wuhpawng hta tinang gara hku sak hkrung na, tinang a hpang jahtum tinang a hpyen wa hte ba tinang gara hku kanawn mazum na ngu du hkra, anhte hpe sharin da ai shani shagu na ethics e, anhte a akyang lailen ni hpe sharin shaga ya ai, matsun maroi nga ai Chyum laika re ngu na mu lu ai hku re law. Lahkawng hku na gaw, Chyum laika hta garam lajang ya lu ai atsam nga ai, Reformation. Ndai gaw, anhte shinggyim wuhpung wuhpawng hta, shinggyim ni, shinggyim masha gaw, i, human beings are social animal ngu ai hte maren, anhte gaw shada da, wuhpung wuhpawng hte masha shada kanawn mazum na nga pra ai, chye ai, mayu ai amyu ni re. Dai rai nna, masha shada nga hte maren manghkang pru wa ai. Manghkang ngu gaw, i, shada da n tara hku na, kanawn mazum hkrup ai, n tara hku na jeyang ai, n tara hku na up hkang ai, n tara hku na woi lam woi shadam ai, ndai zawn re lam ni law law shinggyim wuhpung hta byin wa chye ai. Ndai zawn re byin wa ai ten hta garam lajang na matu, shing n rai, jaw ai, shut ai, gara gaw jaw ai, gara gaw shut ai ngu hpe chye lu na matu, shadawn jit na galaw na matu, standard e san galaw na matu, hpa baw ta, Chyum laika re. Ndai hpe anhte Chyum labau hku yu yu, hpung labau hku yu yu, mungdan labau hku yu yu, anhte ndai lam hpe sakse atsawm sha mu lu nga ai. Chyum laika hta mung, ndai Yuda hkawhkam, Yoshiya asak masat ning hta hkawhkam byin ai hkawhkam wa, shi gaw Karai Kasang a hpe hkrit hkungga ai, maw, Dawi hkawhkam a Karai Kasang hpe hkrit hkungga hte maren shi mung hkan nang ai nawku daw jau ai wa, mayu ai wa re. Lani mi na ten hta shi, ndai shi a hkinjawng agyi Haikaiya hpe, Haikaiya hku na, ndai shi a sare Stephen hpe ndai tara laika, mat mat ai tara laika hpe wa jaw ai, tara laika hpe, ndai tara laika hta shanhte, ndai tara laika hpe hkawhkam wang hta bai shi hti dan ai ten hta, ndai tara laika na ga si ga ngau ni, Karai Kasang tsun ai ga si ni hpe na na shi, shi a palawng hpe gang je kau di na, hkrap di na, Karai Kasang hpang de hpyi nem ai hpa mu lu. Hpa majaw, shi a shawng kaw na Israela amyu ni, hkawhkam ni, Yerusalem Htingnu hpe kabai kau sai. Shi a mare hta Bala hpara ni hpe nawku ai, hpara shaje ni, law law hpe nawku na kayau kaya rai na, Karai Kasang a man hta matsat shabat rai mat sai, lam ni mahkra hpe shi ndai tara laika hti ai marang hta na lu ai hte maren, shi palawng gang je na Karai Kasang hpang de bai hpyi nem shashang ai ten hta, Karai Kasang a tawn da ai ga shaka hpe bai yin la ai ten hta, shi a hkawhkam prat hta rai timung, ndai Yerusalem nawku Htingnu hpe bai gaw gap lu ai ahkaw ahkang, mare masha ni bai Karai Kasang a man hte bai sit shang lu ai ahkang, garam kajan la lu ai, garam lajang la lu ai, chyeju ahkaw ahkang hkam la lu ai re ngu hpe Chyum hta mu lu hku re. Anhte a hpung labau, hpung labau hta yu ga nga yang mung, ndai mi gaw anhte Roman Catholic ngu ai daju, nawku hpung daju hku na, hkye hkrang la ai lam lu na matu, anhte shakut shaja ra ai, alu adan mung galaw ra ai ngu na, n teng n man ai hku na, n jaw n ang ai hku na, sharin achyin ai lam pru wa ten hta, nawku hpung ningbaw ningla ni gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngu ai, salvation ngu ai gaw, Karai Kasang a chyeju hte kamsham ai hte sha lu ai, grace and faith alone. Nga mai lam ni mahkra gaw, hkye hkrang la lu ai, dinghpring ai lam de n lu du ai, Karai Kasang a chyeju san san hte sha, kamsham ai myit a majaw, hkye hkrang la lam lu ai re, ngu na, Chyum laika hpe shamye shading nna, Chyum laika hpe shamyet shanat nna, nawku hpung hpe garam lajang ai lam, kaba galaw lu ai labau hpe mung anhte labau hta mu lu hku re. Rai tinang, mungkan hta, dai ni na ten hta mungkan hpe woi awn nga ai, nkau ni gaw, n rai sai nga i, rai timung, gara hku ma nga nga yang, mungkan hpe woi awn taw nga ai American mungdan a 35 lang ngu na gumsam magam, John F Kennedy gaw 1961 ning hta shi gumsam magam tai wa ai ten kaw na, American mungdan hpe gara hku na sa wa na, gara hku na bai garam lajang na ngu ai hpe bawngban na matu, ndai zai ninggawn zuphpawng kaba hpe mungkan shi a mungdan kata hta nga ai machye mu nu kaba ni yawng hpe, yawng ngu gaw, marai 150 hpe shaga re na zuphpawng kaba woi galaw ai. Dai woi galaw ai ten hta, ndai Germany mungdan kaw na, ndai makam masham a majaw, hprawng yen nga ai, ndai Paul Tillich ngu ai, ndai professor langai hpe mung shaga ai hku re. Nan ndai zuphpawng hta shi bawngban ai, mungdan a matu bawngban ngut ai hpang, hpang jahtum na ten hta, gumsam magam hte hkrum re na shakram lu ai, hkaw hkang lu ai. Dai shaloi shi gumsam magam hpe grai chye mayu ga san hpe san ai. Dai ni na zawn, grai ahkyak ai, mungdan a matu, garam lajang na matu, grai ahkyak ai, manu dan ai, ndai zawn e zuphpawng kaba hta, ngai hpe shaga la hkrum ai majaw, ngai grai mau ai, ngu na ga san san ai la. Dai shaloi, ndai gumsam magam gaw hpa baw bai tsun ai ta nga jang, ngai nye a mungdan hpe Karai Kasang a npu hta nga ai mungdan, Chyum laika a matsun hte maren hkawm sa ai mungdan hku na hkawm sa mayu ai re ai. I wish United States of America to be a nation under God, moving in the direction of the Bible, ngu na bai htai ai. Chyum laika hta matsun hte maren n rai jang, nye a mungdan hpe ngai gara hku n lu woi awn ai, dai majaw nang hpe tsaw shaga re, ngu na ga san bai htai ya ai, nga i, ndai mabyin byin wa, ndai hpe yu jang, Amerika mungdan gaw ndai shaloi sha n rai nga ai, shi a mungdan npawt nhpang gaw de wa aten kaw na, gaw da ai tara hpe ka ai aten kaw na, Chyum laika hpe shabung shapre na, Chyum laika a matsun hte nhtan shai ai lam ni hpe ka bang ai re majaw, dai ni anhte nga ai mungkan hpe woi awn nga ai, lam shagu hku na woi awn nga ai mungdan, n-gun ja ai mungdan, chyeju hkam la lu ai mungdan, garam lajang lu ai mungdan tai wa lu ai re ngu hpe anhte sakse law law hku na mu lu ai hku re law. Masum hta gaw, Chyum laika hta hkrang galai ya lu ai atsam nga ai, transformation. Chyum laika gaw mungkan labau hta e all time best seller book ngu yang Chyum laika re. Gara ten hta rai timung, gara prat rai timung, lut du, dut lu dik htum ai, laika buk ngu na tsun jang, masha law law hti ai laika buk hpa baw rai ta nga jang, Chyum laika re ngu na, ndai sakse labau ni hta mu lu ai. Hpa majaw ta nga jang, kaja nan shinggyim masha ni hpe tatut sakhkrung hkawm sa lam hta akyu jaw ya nga ai majaw re. Chyum laika gaw, shinggyim masha hpe galai shai ya lu ai, hkrang galai ya lu ai, ten hta, ndai ten hta i, shinggyim masha langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam hpe n re ai, wuhpung wuhpawng ting, mungdan ting, amyu ting hpe pa naw galai shai kau ya lu ai, atsam marai nga ai Chyum laika re hpe anhte mu lu ai, chye lu ai re. Ndai hku na anhte, galai shai wa ai ngu ai hta ten hta tsun ai, galai shai ai ngu na tsun ai ten hta, shinggyim masha langai mi galai shai mat ai ngu ai gaw, dramatically kalang ta kaja mat ai hpe tsun mayu ai n re ai. Shi gaw gangwi ngwi re na, galai shai re na, hkum tsup ai de, gangwi ngwi du wa ai, progressive e, gangwi gangwi ninggam hte ninggam du wa ai galai shai lam hpe tsun ai lam re. Ndai hkrang galai ya lu ai lam hpe labau hpe yu ai ten hta, mungkan labau hpe law law yu taw n ra ai. Dai ni anhte a Wunpawng myu sha ni a labau hpe yu jang nan, ndai Karai Kasang a hkrang galai katut ai, galai shai katut ai chyeju, anhte hta amyu sha ni hta mu lu nga ai gaw, adan aleng rai nga ai re. Anhte a sara kaba, anhte hpe, sara kaba Hanson, shaning 36 ning tup, shi a n-gun atsam mahkra hte, atsam htum hkra, hpa majaw, anhte hpe laika galaw ya rai ta? I. Gara amyu rai timung, sara kaba tsun ai gaw, gara amyu rai timung, laika n lu yang, myi hten ai wa hte maren, nhtoi n mu lu nga ai. Shan hpyi laika shamat sha kau ai da, Karai Kasang matsan dum ai majaw, ndai aprat e Jinghpaw masha ni mung, mai sau laika lu la masai. Chyoi pra ai Chyum laika gaw aja gumhpraw hte lungseng hta grau hpu nga ai. Dai laika a majaw mung, nawku hpung hte seng ai laika ni, mahkawn mangoi laika ni, ga ningsa na hte seng ai laika ni, hpaji amyu myu pru nga ai. Dai re ai majaw, Jinghpaw masha ni hpe laika n lu ai baw amyu ngu nna ndai prat e n mai tsun sai. Ndai ga gaw, sara kaba Hanson a n-gup n-gau kaw na, anhte hpe, hpa majaw shi anhte hpe laika galaw ya ta? Laika n lu yang gaw, nhtoi n lu ai, myi kyaw ai ni hte bung wa na, re ngu na shi hkam la re na, anhte a matu 35 ning tup shi atsam htum hkra, ndai lam hpe shakut shaja ya sai re. Ndai hku shakut shaja ya ngut ai hpang, 1927 ning, March shata 27 ya shani na, Manmaw mare kaw galaw ai, sasana 50 ning, Jubli nawku hpawng hta, anhte hpung masha ni yawng a gawng malai, Zinlum Pangmu du wa, sara kaba Zau Tu a lata hta, Ndai Chyum laika hpe ap ya sai hku re. Ndai Chyum laika hpe ap ya ai ten hta, anhte hpe grai ahkyak ai lam tsun da hpe mu lu ai. Ndai gaw anhte hpa rai ta nga jang, ya kaw nna chyoi pra ai Chyum laika lu la ai amyu masha ni byin tai manit dai. Nanhte ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hpe hkap la nhtawm, hkan sa madat mara nga yang gaw, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai hte maren, Karai Kasang kaw na tsawra masan dum ai chyeju, htani htana n htum n wai ai asak wenyi, sutgan, hpaji byeng ya lam hte, nanhte ya yang kaji kadun, n chye n chyang, n kung n hpan, masan mayan rai nga, n dan n leng ai amyu rai tim, htawng hpang de gaw, nanhte galu kaba, mayat maya, gumja gumhpra law htam wa, sut su nga mai, chye chyang kumhpang, gumring gumrat, sumnung shingdi, tengman, kangka, sadi, sahka, nden marai, share shagan, magrau grang let, masha law law hpe lam chye woi awn ai amyu ni byin tai wa na manit dai law, ngu ai shaman ga hte anhte hpe Chyum laika hpe ap ya lam hpe mu lu ai. Ndai ap ya ai lam gaw, chyeju hpe lit hte hpawn ap ya lam re. Ndai lit hpe nanhte Karai Kasang a mungga hpe hkap la hkan sa madat mara ai lam rai jang, nanhte ni galu kaba ai amyu, masha law law hpe woi awn ai amyu tai wa na ngu ai chyeju hte, chyeju hpe lit hte jaw da re. Ndai lit hpe hkan nang hkan sa yang, ndai chyeju hpe hkam la lu na, ngu na, chyeju hte lit hpe kapyawn nna shaman ga tsun da ai, ngu hpe anhte n mai malap nga hku re. Ya dai ni, ndai Chyum laika a marang hta, anhte laili laika lu ai marang hta, dai ni, anhte myu Wunpawng sha ni, Wunpawng mungdan hpe woi awn nga ai, Wunpawng mungdan a byin wa na, gam maka hpe dawdan ya lu ai, woi awn ya lu ai ni, anhte tai nga saga ai re. Dai re majaw, Karai Kasang a chyeju, Chyum laika a lam woi madun ai chyeju hpe anhte a amyu sha ni kaw galai shai lu ai, galai shai kau ai, hkrang galai ya lu ai chyeju hpe anhte a amyu a labau sakse nan hta nan, adan aleng mu lu ai, ngu hpe lam sum hku na mu lu hku re. Dai re majaw, anhte tsawra ai nu wa ni, dai ni na laban nhtoi hta ang ai, Chyum laika nhtoi hta, anhte ni jawm myit sum, jawm n-gun atsam la na myit sawn sumru na gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, gara zawn re ai, agung alau hkrum ai ten hta rai timung, Chyum laika hpe mahta na, Chyum laika hta tsun ai mahtai hte maren asak hkrung na ahkyak nga ai, ngu ai hpe mu lu ai re. Ndai hpe sakse madun mat wa ai wa gaw, anhte a hkye la Madu rai nga ai, Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang hpe dagraw ai ten hta, nam maling kata shi 40 ya 40 na, akyu hpyi re na, myit masin hkyi ba ai hkumhkrang n-gun yawm ai ten hta, Satan a agung alau hpe shi, shi nan ndai Karai Kasang a mungga hte agung alau hpe dang lu ai lam hpe mu lu hku re. Langai gaw, shi hpe ndai nlung hpe muk galaw na nang sha u, ngu na Satan gunglau ai re. Ndai gaw physical temptation re ai. Shi hpe hkumhkrang hku na gunglau ai. Ndai ten hta anhte Madu Yesu hpa baw bai tsun nna, hpa baw bai tsun mahtai jaw ai ta nga jang, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai, nga na Satan hpe bai htai re. Dai hpang, Satan gaw myit masin a kamsham ai lam, shing n rai shinlum ai lam hpe shi chyam ai. Dai gaw, nang Karai Kasang rai yang gaw, na hkum hpe le de jahkrat kau u. Kaning rai nme law, nlung hta na lagaw n ahtu u ga, na a matu shi a lamu kasa ni, shi hkang da nna, shanhte hta nang hpe pawn la na mara ai, nga nna ka da ai, ngu na gumlau hpe Madu Yesu gaw gara hku bai htai ai ta nga jang, dai Madu na a Karai Kasang hpe nang chyam yu lu na n rai, nga nna Satan hpe bai htan ai, Satan hpe bai respond jaw ai re. Masum gaw wenyi hku na chyam dinglik hkrum ai re. Nang ngai hpe kalang sha dingnyawng nawku dat u, nang hpe ngai mungdan jaw na, sutgan jaw na, spiritual temptation re ai. Ndai zawn re agung alau hpe Madu Yesu hpa baw tsun ai ta nga jang, Satan e, pru mat wa u, dai Madu na a Karai Kasang hpe nang nawku lu na rai nna, shi hpe hkrai daw lu na rai nga ai, nga nna she ka da nga ai, nga na, Yesu bai htan let, shi a gunglau hpe awng dang la lu ai re. Ndai zawn, ndai Yesu hkrum sha ai, ndai hkumhkrang a gunglau, physical temptation, mental temptation i, myit hte seng na, wenyi hte seng na, gunglau hkrum ai ten hta, Madu Yesu gaw shi a machye machyang hte shi n hparan ai, shi a n-gun atsam hte n hparan ai, Karai Kasang a mungga hte mahtai jaw na, Satan hpe, Satan a gunglau hpe awng dang ai. Dai hte maren e, dai ni, anhte kamsham ai Yesu a hpang hkan ai ni mung, Yesu nan anhte hpe kasi kaja madun da hte maren, Yesu Hkristu a ga hpe madat re na, kasi hpe yu la re na, shi hkan nang shi a kasi hpe hkam la na, Yesu de bung ai asak hkrung hkawm sa lam hta anhte hkawm sa ga. Dai re jang, i, Karai Kasang a myit ra ai lam ngu ai, Karai Kasang a yaw shada lam gaw anhte hta dik wa na re ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, i, anhte a Chyum laika hpe mungga hta na la ai, i, online hta na la ai, laban mungga hpe na la ai, masha ni tsun na na la ai, hta sha n re ai sha, anhte a myi hte nan hti, anhte a myit masin hta nan bang da, rai na, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang a mungga pyengdin hpe galoi ma lang re na, ya anhte hkrum hkrang nga ai myit masin, hkumhkrang wenyi, myit ru gawng run ai lam mahkra hta, ndai zawn e yak hkak ai hkrum lam hta, mungga pyengdin hte arau hkawm sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun let, n-gun atsam jaw ai hku re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte akyu jawm hpyi la ga. Hpan Madu, asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi ai, makawp maga lanu lahku ai chyeju hkying dan ladaw shagu hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai. Dai chyeju hta lani hta lani anhte ngwipyaw ai hte, kabu gara ai hte, hkawm sa asak hkrung tawt lai lu na ahkang jaw ya majaw mung, chyeju dum ga ai law. Ndai lanam zindam ten ladaw hta, COVID-19 ngu ai ana zinli a zingri zingrat ai kata hta, mung masa pruk shuk re kata hta rai timung, ndai aten du hkra Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku lam madun let, lani hte lani anhte tawt lai wa lu ai hpe chyeju dum ga ai. Dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta mung, nawku Htingnu ni hta anhte wu wu di di n nawku lu rai timung, ndai ganghkau shiga hku na Madu hpang de rau sit shang lu ai hpe mung chyeju dum ga ai law. Shawng nnan anhte n hkum n tsup ai ra rawng gawng kya ai shi hpyit tawt ai yubak mara ni hpe Madu rawt dat yang seng kau ya let, dai ni anhte rau sha shakawn kungdawn akyu ara hpyi nem ai lam, Madu hkap la na shaman ya myit ga, chyeju jaw ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Wa Karai Kasang e, lai wa sai shani nhtoi ni hta, lai wa sai July shata mi tup ya ndai lapran du hkra, anhte hpung masha ni tsawmra mi machyi makaw hkrum ai. Rai timung, Madu a matsan dum makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, yawng ngu na wa bai bran wa lu na ahkang jaw ai majaw, chyeju dum ga ai. Hpunau ni nkau mi chyawm gaw Madu hta wundoi wa masai, dai ni hpe mung anhte myit dum ai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte machyi tsin-yam kaw nna lawt kawt wa lu ai ni mung, langai hte langai hta ra nga ai, n-gun lagaw, atsam, chyeju, kahtap na naw hkam la lu u ga, Madu anhte hpe lam woi myit, lam madun myit, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Hpung masha ni nkau mi, ya dai ni, machyi makaw naw hkrum ai ni mung nga nga ma ai. Ning rai machyi makaw naw hkrum nga ai ni langai hte langai hpe mung Madu bausin rit, makawp maga lanu lahku lam madun nna, langai hte langai hta ra nga ai n-gun lagaw, atsam, chyeju ningnan hkam la let, ndai machyi tsin-yam hpe e kawt dang kau lu nna, kabu gara ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit. Anhte kanu kawa sara kaba ni nkau mi mung, laja lana machyi makaw hkrum nga ma ai. langai hte langai hpe Madu bau sin rit, makaw maga rit, lanu lahku chyeju jaw myit, grau nna mai tsai lu na chyeju, san pra lu na chyeju, hkam kaja lu na chyeju, hkam la lu mu ga. Ning rai machyi, tsin-yam hkrum nga ai hpung masha ni, kun dinghku shagu, myit law ai, myit rup myit yak ai, myit htum shai chyum ai lam law law hkrum hkra ni hta mung, nang Madu kaw na myit sim ai chyeju, myit sa ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara chyeju wunli hkam la lu mu ga. Langai hte langai hpe Madu makawp maga ya rit. Ya yang, lanam tsindam ten ladaw, ndai nhtoi masum mali ya, marang matut manoi htu ai a marang e mung, anhte hta e n ngwi n pyaw ai lam hkrum hkra nga ga ai. Anhte buga sara nkau mi hta, lamu marang a majaw hka hpungtun a marang e, maw ru ru ai, ru yak jam jau ai, hkrum hkra nga ai re ai, hpyen yen dabang ni nkau mi ning re ai tsin-yam tsindam kata hta, hpyen yen dabang shara kaw na kaga de bai htawt nna yen ra ai shara ni mung nga nga ai hpe anhte na chye lu ga ai. Langai hte langai hpe Madu bau sin myit, makawp maga myit, lanu lahku chyeju jaw myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai re. Ya dai ni, mung masa bruk bashuk lam ni a majaw, hpyen majan a majaw, lanam tsindam ten hta rai timung, hpyen yen hpyen hprawng hku nna, nam de, maling de, hprawng hkawm ai hpunau ni law law nga nga ai. Anhte buga ginra hta mung, myit sinli ga de mung, lai lawu ga, Myen mung ka-ang de, Hkang Bum de, Kayin mung de, ning rai nna, lanam tsindam kata kaw hpyen yen hpyen hprawng hku nna, hprawng hkawm nga ai hpunau ni hta mung, ru ai yak ai, myit htum shat chyum lam, kaga n du n pru, n hkrum n hkra u ga, langai hte langai hpe Madu bau sin rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Wa Karai Kasang e, ning rai, hpyen yen hpyen hprawng nga ai kaw, machyi makaw ai zinli zindam, kahtap na n du n pru, n hkrum n hkra u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Ning rai, anhte byin hkrum hkra ai tsin-yam tsindam, zinli zindam mahkra hpe grau nna hkam jan lu na atsam, dang manga lu na atsam, Madu anhte hpe jaw myit. Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Ning rai nna, lamu marang law ai a majaw, anhte nli nai li jahkrat nna, hkai tawn da ai, hkauhting hkauna, iwawn magam bungli ni hta e, hten mat ai lam, sum mat ai lam, n du n pru, n hkrum n hkra u ga. Langai hte langai hpe Madu makawp maga nna, ja kat ai nsi nai si dan la shu la lu ai ten ladaw du hkra, Madu a makawp maga ai chyeju hta atsawm sha tu kaba lu na ahkang hkam la lu u ga. Wa Karai Kasang e, laja lana re ai tsin-yam tsindam anhte kaw n du n pru, n hkrum n hkra nu ga, langai hte langai hpe Madu bau sin makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Anhte hpung masha ni nkau mi sumtsaw sumtsan jasat nna, lanam tsindam ten ladaw rai timung, kanbau magam bungli shajan shaja galaw hkawm sa ai ni langai hte langai hpe mung, Madu bau sin ya rit, Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Wa Karai Kasang e, ning rai nna lanam tsindam ten ladaw hta, shawoi mung anhte machyi makaw nit loi li hkrum shajang ai dai ning grau law hkra, anhte hkrum ai zawn re ai mabyin ni anhte hkam sha nga ga ai rai timung, yawng hpe Madu makawp maga lanu lahku nna, ra nga ai chyeju nlang mung jahkum tsup shaman ya let, grau hkam kaja ngwipyaw ai chyeju wunli matut nna lu la u ga. Ning re ai a majaw, myit htum shoi chyum hkrum ai hpung masha ni hpe mung, Madu n-gun lagaw atsam chyeju kahtap nna shaman ya let, lam shagu hta Madu a makawp maga ai grau htum ngwipyaw ai chyeju matut nna hkam la lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai law. Nawku Htingnu hta anhte wu wu de de Madu hpe nawku daw jau mayu saga ai. Rai timung, ning rai nna, anhte nawku daw jau na ahkaw ahkang ahkying aten garai n hkam la lu rai timung, dai ni ganghkau shiga hku nna, Madu a sung htum ai mungga ni hpe anhte garan kachyan lu na re. Madu a mungga garan kachyan ya na Madu tsawra shadang sha hpe mung, Madu a atsam chyeju jaw na dai ni, ndai mungga ni hpe hkam la na la, Madu hpang de sit shang nawku da jau nga hpung masha ji nban yawng a ntsa e mung, Madu bau sin makawp maga lanu lahku lam madun let ra nga ai chyeju lang jahkum tsup shaman ya rit. Anhte a buga, anhte a ginra hta ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju kahtap nna hkam la lu u ga, munghpawm myen mungdan ting hta mung, ning rai nna, mungchying shawa hpe myit ru myit yak shabyin nga ai gumshem hpyen ni hpe Madu yang seng kau ya nhtawm, grau nna simsa ai ngwipyaw ai mungchying shawa hpe atsawm sha tsawra myit hte woi lakawn ai, asuya kaja ningnan bai byin pru wa lu na matu mung, Madu makawp maga lanu lahku lam madun let, ra nga ai chyeju lang jahkum tsup shaman ya rit. Simsa ngwipyaw kabu gara chyeju, anhte a mungdan hta byin pru wa lu u ga, grin nga lu u ga, tara rap ra ai lang, anhte hta e byin pru wa nna, anhte yawng mung dai hpe e jawm hkam sha let, ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai chyeju wunli kahtap nna hkam la lu u ga. Dai ni Madu hpang de sit shang nawku daw jau nga ai kashu kasha ni langai hte langai hpe mung Madu makawp maga ai nu lahku lam madun nna, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Anhte hpe tsawra ai, tutnawng bau sin makawp maga lanu lahku lam woi ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba hte anhte lam woi wa, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju tutnawng hte hpe jaw ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu man de sit shang nawku daw jau nga Madu tsawra kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, ndai mungga ni hpe na la, hkam la let, tinang a asak hkrung na hpe myit yu, sawn yu, shawng lam hta grau nna, Madu tsawra awng sharawng ai hkawm sa asak hkrung lu na chyeju mung, anhte langai hte langai ntsa e mung, anhte Bethela buga hpung masha ji nban mahkra hte myu wunpawng sha ni yawng a ntsa e mung, dai ngwipyaw kabu gara chyeju gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau angang ai ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.